Hello, my baby. Hello, my baby. Hello, my baby. Hello, hello, my hello. Uthi unomndwendwa phaa ngaphandle. Uthi ngoba uyandiva? Ayo, ndonke la mntu sala. Unomndwendwe bhuti apha ngaphandle. Undwendwe. Ngubani lo? Ngumnye umtata ongaqondakaliyo. Tata waqondakaliyo. Yazi ntoni? Ndizandweni. Ngena. Qoqoko Bhele. Hayibo. Dax. Ube wantoni? Yho. Andidinwe, andidinwe. Andinawo namandla lawo ukuphendula imibuzo yakho. I-20. Yho! Andomanga, andomanga. Khawundenzele iti nezikonsi. Yho, hayi Dabs, kusho ukuthi zange watshintsha ne? Into zoba nditshintshe, nditshintshela. Siphi ke isizathu soba sinikhulise xa sofuna phinda thina sizenzele into? Nikhona. Hayi, mandiyam ndawenzela le ti yakho ne. Usose uthathe ezaa bhegi uzifake phaya ekamereni kaBhelekazi. Okay, Yho. kulungile. Hey. Oh, we. Iremote yekhapha la. Ndizibukele amandi yam. Yho, sandakhathala kanje. Mandibulise apha kwaTshali. Mandibulise mhlekazi. Ndamnika ntoni? Ngaba ungavuyile? Nguye lo, ngubani obuzayo? Mandixolise mani. Igama ndinguDanile wakwaHopo. Abasondeleyo ke kum bandibiza ngoba ndinguBraden. Utata kaHlumelo Hopo. Lo kwabizwa ngoba nguStix. Oh, okay. So ndingamnceda ngantoni? Unyana wam ulahlekile ekhaya. Kwaye imithombo esondeleyo apha kum indixelela into yoba uyayazi le ntwana apha ikhoyo. Isizathu, wena le ntwana ubuyisebenzisa ukulwa iintshaba zakho le. Ingaba yinyaniso leyo? Andiyazi loo nto uthetha ngayo mna. Ndingazi kwaloo nyana wakho. Oh, ufuna undixelela into yoba umazi uStix? Ewe ndiyatsho. And ndicingela noba unikeze i-address erongo nje apha esipeyisini. And jonga madala, ndicela undithumbele apha wona. Jonga kwedini. Ndikunika i-24 hours ubuyise uStix ephilile. Kungenjalo? Kungenjalo ntoni? Akho nto. Kukho izinto ke ezintathu endizithanda kakhulu apha ebomini bam. Eyokuqala imali. Eyesibini ngabantu besifazane. Eyesithathu indoda enosapho lwayo. Uyayazi uba kutheni ndithanda indoda enosapho lwayo? Yinto yoba ithembeke kakhulu. Ufumana apha xa ufuna. Sipho mntanam, enkosi. Yeyi, ndiziva ndisemandleni ke ngoku. Yho. Hayi, wamkelekile Dabs. Khawutsho mani, ubekwe ntoni apha? Hayi, jonga Dabs, anditsho kakubi ne. Andithi urongo ngokuvakatsha. Into yokuba bengakulindelanga. Kona ngubani othe ndivakatshile? Andiku-understand ke ngoku. Hayi kaloku nyanam, usemncinci for u-understand ezi zinto. Ziphi izinto kahle kahle Dabs? Izinto zabantu abadala. Khanizame. Oh. Mna nomyeni wam siyohlukanisa. Intoni? Libali lide. Ekubeni ke siya sadicide uba ndiyosohlukanisa, ndabona uba mandicela i-transfer bandosebenzela kweli cala. So ke ndizosebenzela apha esikolweni eMdlankala. Yho, uxolo Dabs. Andazi noba mandithini ke ngoku. Hayi wethu, khuleka nyanam, uyandazi wethu uDabs wakuba ndiyintsimbi engagobiyo. Ewe ne? Ewe, enough about me wethu. Ithini into ye-love life yakho? Manaka laa mntwana. Ulilitha, i-yellow bone eya. Yho, hayi Dabs. Yazi akudala loo nqanawa. Hayi, hayi, yiza nazo zithini? Yho, libali lide Dabs futhi yho. Yandobeka nto pha. Unjalo ke, unjalo Sipho. Oh, oh Sipho. Siyalifuna ke lelo elo yellow bone apha. Oh, Sipho. Hayi. Jongani mabafethu, isizathu soba ndinibize apha ndibizela iinto ezimbini. Okokuqala, uxolisa indlela ndiphatha ngayo ngoxa sidibene kuqala, yayingekho right. Okwesibini, bendingavisithwa ngutata kaStix apha emini, endithreatenisha uba funa ndibuyise uStix ingaphelanga i-24 hours. Kungenjalo ikho nto ingekho nto ezokwenzeka apha kuphela. Bafethu, ndimamele. Ace, Grace. Ndiyandicela bafethu, ndicela nindincede. Avele njalo, khandixelele. Xa ubona thina ubona ntoni? Uzibonana nje i-ice boy, andithi? Nda, ndibona i-ice boy, ndibona amajedama, amajedama okuqina. Oh, amajita kokuqina. Yeyona nto good kuyo kufika apho simanipulate, uhambe usenza i-mess phaa naphaa, uphinde ulindele uba thina sihambe siklina ezo mess, andithi? Ingandiqala into ekhathalelwe ngenkabi yam, sisiqu esi sakho. Ngqo mfethu. Bafethu, ndiyaniva mani, and iipointi zenu ndiyaziva. Ndiyazixolisela ii-mistakes zam zonke. Kodwa kwangoku siyatyiwa lixesha. Ima ke, xa usithi ubala wena noba yithi uyatyiwa mhlekazi lixesha. Bafethu, ndiyandicela mana nindime. Ndiyamazi uBobi, uStix lo ndithetha ngaye. Ndizawunceda nxa yaphila. Oh, uyamazi u Safethu isixo zemoto, zibe nayo apho. Oh, iitshixo zemoto uzodlula uzithathe apha phezu kwetafile. Mandihambe nawe ntwana yam. Ndiyabulela mani bafethu. Thandiwe, iwe, Thandiwe, Thandiwe, Iwe Thandiwe, Thandiwe, Iwe Thandiwe, Thandiwe, Iwe Iwe Thandiwe, Thandiwe, Iwe Thandiwe. Thandiwe. Khawutsho, uceba undinyane sale treatment udibile. Wayezilungisa pleni ukuba niye-secret kulo mtshato wethu. Kodwa into eyenzeka phakathi kwam noAthi mos ayidibananga nalo mtshato wethu. Oh, injalo Zolisa? Hayi mani, mana andiyazi uba ndizawuthini. Khawutsho mani, ihamba njani into yesicelo sakho sobana bakususe eMthatha uzophangela lapha eCC ngoku? Nayo inento yokwenza nomtshato wethu leyo nto. Undlalile tana Sandile. Bona ngandlalanga. Khale ngathi khona umntu eseleyilibele indawo yakhe kulo mtshato. Excuse me? Ndithi wena zange ndixa ngathi sele uyilibele indawo yakho kulo mtshato. Yeyiphi indawo yam kulo mtshato? Phaa ekhitshini. Awuphaa ekhitshini? Iphaa indawo yakho. Andiyazi uba kutheni uhamba uzihlohla nje kwiindaba ezingakufuniyo. Ngoba le nto iphakathi kwam noAthi. And le nto le yinto yamadoda. Akuyonto yamabhinqa. And uba ndithini kuwe? Yazi ntoni? Andikuthandi vele ndibizwe njengathi kubizwe ngengwana. Ndiyathemba into ebendiyifunile lapha ngoku. Jonga mhlekazi, nantsi ipasela yakho. But phambi kwalo kunika yona ndifuna sibe nesivumelwano. Qhuba, ndizindlebe zindonke. Ukusukela ngotsho bandizokunika le pasela yakho, ndenzela ungacingi uba thina sobabini siyazana okanye senzelana ii-favors. Into ebesidibanisa ngoyiphelile. Ndiyavakala kakuhle? Jonga madala, andidlali le nto endiyithethayo ngaphandle uba ufuna ukufa. Yazi ntoni kwedini? Ndiyakubona ngoba wazi uba uthetha nabani. Uba uyathanda nezintshana zakho, ningagcwala izitrato nihambe nibuzise uba ngubani kanye kanye ubradeni. Ima, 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 madala. Xa usithi njana uchaza uba uchaza thini? Eh? Hlumelo. Yatsho. Masigoduke. Jonga apha. Qiniseka ifoni ayivali. Ngalo lonke ixesha ufuneka uyafumaneka. Sanibona. Lo madala akasiva lo. Akasifuni. Kanene muthe indawo yam iphi he? Mve kakuhle. Khawutsho, kwakunento yokucela. Ndandicela uphinde undiphe umntana. Kodwa wena uhlala usithi, hayi, andikayilungeli loo nto, hayi, uEnzo usemncinci. Elaa xesha uthetha ngexhego ngendoda ena-10 years yonke. Oh, ufuna ukubuyela back kulaa nto? Ndibuyela kuyo. Ngabona ufuna undibona ndikrexeza ke ukuze ndifumane umntana kudala ndimfuna. Oh, ucinga undishithemba ngoba ndisithi andikakulungeli ukuba nomntwana? Nyanisweni, ewe. Ishishini lam le-construction lenza kakuhle gqithi. Ndingakwazi ukukhulisa omnye umntana. Kodwa kaloku wena ungulona acingela isiqu sakhe yedwa. Ufuna undinike loo thuba wena. Ukhulisa umntwana kukho ngemali kuphela. Uvuvo obuthethayo. Ngeske xa unokukhuphela itsolo, utsho into yobana ufuna uphinde ukhulelwe ngoba ukukhulelwa kuzokumosha le figa yakho yebhongo. Cinga lapha Zandile. Undimamele kwaye undimamelisise. Yabona uba uyaqhubeka nale nto yakho ungafuni undinika mntana. Ndoske ndiphume ke mna ndiye phaa ngaphandle ndiyokhangela umntu ongazuba nangxaki yena undinika lo mntana kudala ndimfuna. Iyabaleka ingqushe. Chini undenza ntoni ngoba ngihlala mphethe ikoni impilo asiyizondi kodwa imali asiyiboni ya mphume sikisiki nam khathele ukubona amaqhawe fela phambi kwami zosuka isiphithiphithi la ezinye zinomona and andisifune duze kwami sihlala simunye sibonge makunyuye bonke abadukile siyathandaza babuye hleba sikhuleke impilo iqhubeke namhlanje uzojabule. Abo mkhulu. Ubuye? Jonga mkhulu. Ixesha ngawo onke amagama athe ukuba phambi kwam. Amagama awafanelanga mkhulu singathetha nje. Ulambi nawo. Wonke amagama ayifakile. Ah mkhulu wam, amagama awafanelanga. Yinto evumela isikhohlelo sibabethu abasingena phakathi kwethu. Siyahlelo nje kubo. Qala mbona. Anatona. Akusingene nje kumntu. Uyandithetha nomkhulu wakho. Khawutsho, ungene ntoni apha entloko? Kutheni ubomi bakho bubeka esichengeni usebenzisana nezazikrelemnqo? Andinithumeleli imali yaneleyo apha iinyanga zonke. Kufuneka into yonke kuze kuphume impendulo apha kuwe. Hayi tata. Ke ngoku kutheni ungaphenduli? Ibisalele imali usinika yona tata. Ngenxa yemali qha mfo wam, ungathi usebenzisana nezikrelemnqo. Khona xa usuka phi uyowabalekela phi? Komnye abangani bam ngesasitshalo. Mamela apha ke mfana wam. Ukusukela ngoku awuphumi apha ndingazi uba uye phi. Ngomso uphinde esikolweni. Awuhambi ndingazi uba uye phi, ndide ndibe ndibuyele eThekwini. Ingaba ndiyavakala? Ndiyawa tata. Gqiba kwakho khuphela izimpahla. Iyona nenkomo zam ngapha emandleleni. Nanku umsebenzi wakho. Senze njalo tata. Kuba eyona nto iyingxaki kakhulu ngamandla kukohlukana kwakho nemfuyo. Kukwenze into ubukwazi uba uzibone uyindoda, wakwazi nokuphatha imeko.